Англи дыл бүгү делегейде нептерээн болгаш хөй-хөй чурттарда күрүне дылы. Ол бүгү делегейниң чоннарының харылзажырынга эң-не ажыктыг дыл. Энгишмаама школазынче 2018 чылдан тура уруглар кээп, англи дылдың чажыттарын билип, шиңгээдип ап турарлар. Амгы үеде 100 ажыг өөреникчи бар. Кичээлдер онлайн болгаш офлайн хевирлерге эртип турар. Онлайн кичээлдерни кожууннарда өөреникчилерге кылып чорудуп турар. Англи дыл болгаш немец дылдар эртеминиң башкызы Саяна Григорьевна Сырбыккай школаны удуртуп турар. Бистиң школавыстың ады болза Englishmama дээр, 2018 чылда ажылдап эгелээн бис. Бо дээрге бистиң дөрт дугаар өөредилге чылывыс төнүп турар ол-дур. Бистиң уроктарывыс канчаар эртип турар дээрге, бүдүн чыл ишти, өөредилге чыл ишти, сентябрьдан май төнчүзүнге дээр өөредилге программаларлыг бис, янзы-бүрү класстарга, бир класс, ийи класс, үш класс дээштиң. Школага кээп, үшкү класчыларның кичээлин сонуургап көрдүвүс. Башкызы чаа сөстерни уругларга таныштыргаш, слаймны канчаар кылырын өөреткен. Кичээл үезинде башкызы чаңгыс-даа орус, тыва дылдарга чугааланмайн, англи дыл кырынга тайылбырлаарга, уруглар билип, башкызы-биле кады слаймны кылып кирипкеннер. Some, boring accent, okay, немного. Some. Янзы-бүрү өңнерлиг слаймнарны уруглар кылып тура, англи дыл кырында шүлүктерин база күүсеткеннер. Summer is hot. Winter is cold. Spring is green. Autumn is windy. I love my cat. It's warm and fat. My cat is gray. He likes to play. Англи дылдың чажыттарын өөренип, шиңгээдип ап чоруур чаштарывыска болгаш оларның башкыларынга чедиишкиннерни күзеп каалыңар. Алдынай Саая, Буян Монгуш, Айдана Сендиңмаа, телеканал «Тыва 24».